Hey guys, silo anu video takam rakam kumrígsudung, ngo ukum dung, ukum tokké silo video arombo dung. Noluk débo bye bye pé lengera pengera dung, sé kadung aipé, gasum ni kam video bila manama, karon sé ngokké pressure dagai, odokké doctor lokang dumangko, wait koribo lagipé émna, doctor treatment derbang kito, odokké supak gangoliya treatment ila dung, odokké kusem, doctor okkom sin dotila duyé, odokké gangoliya treatment dung. Okay guys, nolu thumbnail title kala kindu aipé, eikeidin Aimoni bí sika émna aipé viral la dung. Gotike kapidom mémpikan, rappudom nolum lubiyé, nolu video ém endpé kapitílo. So guys, nolu sém kadung aipé, sé ta Aimoni ké accident case, so kompa bum idu so lulamang, aipé médír panam doyingé ngolukké Aimoni Kaman émílo eta sukiya porichoy nam, Aimoni bí aji do kompa gíla, iman kom somoyor bhitorte bí Aimoni Kaman émnam dém bí akwali raije ladopé bí acting ké taniyém akorkon ito, édémípé royampé aina aina kam idopé lu nísa panamai, kintu bím tolokké olop nímapon kisumane korise. Kintu moi bhabu dei, Aimoni Kaman bí ejon obhinetri, hoito ngoluk Mising layém hoito diko agoloi gílam hoito Oxomiya yém aji gutei Bharotborxote bulukké amin gíyai. Kintu Mising la okol Misingor bhitorte amin gírak. Tothapito advertise-ot bí Instagram-e hok, Facebook-e hok di thake, mobile shopping topping kérém. Bulum gogel hoito dukan ém sin opening mono. Enekua etau সন্মান পাইছে। Kintu Aimoni khetrot ngolu ongkosin Facebook post lo kato, Aimoni mé enekua beya beya comment কৰিছে, আইমনিৰ ওপৰত ইমান বেয়া বেয়া negative কৰি, মানে, kapila Aimoni mé enekua, মানে, negative treatment laruso, আইমনিয়ে কাক কি ভুল কৰিছে মই এইটো ক'ব নাযাওঁ। কিন্তু হয়তো personally কাৰোবাৰ লগত হয়তো আইমনি বা আইমা দিবও পাৰে, কিন্তু আমাৰ ক্ষেত্ৰত ভাল। আইমনি এজন খুব জনপ্ৰিয় অভিনেত্ৰী, nolutu kinda Aimoni Kaman émílo, taniyé mane pura Aimoni, Aimoni émílo nolu kadung aipé. So, Aimoni ké, actually sé Aimoni accident ma bíkké film akopak solila dung, full film é isan sodai isan supé ngo information pamara. Kintu sé taniyé mane sika émna pura viral lasin dung. Facebook-e hok, Instagram-e hok, YouTube-e hok. Kintu sé thumbnail dém kala nolu kindu pé ngo, sé thumbnail dém édém pila pa lipta je Aimoni khetrot kele enekua hoy émna. Main bostu okkoné mane, agote sin Facebook ké pura controversy kam mane bím dukhiya ra hom nai, tani Shahrukh Khan pom nai, idu nam nang mo idu na kapon mílo, bí jitu bí mobile lo ba lusuke ba reel pé lusuke jitu soku pani tuke, এইটো বেয়া লাগে ভাই। কাৰণ এটা মিচিঙৰ জনপ্ৰিয় এটা নাম আইমণি কামান। Bulu ajji rakom acting line do bulu bottal dung supé. Odokké nolutu kara bulukké 1.5 lakh ওপৰত Instagram desin bulukké followers idung. YouTube-তো 50K above হৈ গ'ল। So, Aimoni Kaman émílo ukiya na. Karon ngolupak YouTube kuru ba ngolutu acting imai YouTube ba mirakom ngolumtu sakaika dukan opening pé gongmang. Ba ngolum sakaika nimontron mai na noy. Bulum karon nimontron, buluk এটা face value আছে। কিন্তু ngolu Aimoni ké যোগ্য নহয়। কিন্তু ngolu লগৰ হিচাপে বা ngolu ভণ্টি হিচাপে bím চিনাকি, ngolum sin দাদা হিচাপে চিনাকি বা লগৰ হিচাপে চিনাকি। এনেকুৱা এটা আইমণি ভাল আমাৰ লগত, কাৰণ ngolu mépola solai de bí anchoring bika nolutu kinda nobodi baru bí. Odokké ngolu mépola solai de sin kisu khetrote mane édém pila mane édém pi tani duragei mane, okkomílo mane dui poikko থাকে, ngolu কমিটিৰ মাজতে মানে এক পক্ষ বেলেগ, এক পক্ষ বেলেগ, édém pidé ngolu soro durako, তথাপিতো মই যিমান পাৰে চেষ্টা কৰিল dungai, édém pidé bé ngokké kapéyén, baigo beya émna lupai ngokké alda dira মানে মই মানে rest ল'বলগীয়া হৈছে। তথাপিতো édék pakdakji, ipé émna chesta dung. Odokké mo takam Mising réngam no etai onurodh. Aimoni Kaman ké bikoye ji Facebook do mane aima aima comment takai, bík YouTube channel lo নে ক'ত comment কৰিছিলে, bí mane status lo líkgel takai, এইটো কি, কোন হয় মানে। গতিকে ngo méduna, aima comment dok, মানুহ এটা উৎসাহ যদি sama puna mémono ভাল comment দিয়ক, aima nam lui toka aima Aimoni এনেকে কৰা émna. কাৰণ মানে প্ৰত্যেকটো বস্তু aina bostu se aima émna lunam তো ngoluk যুক্তিগত নহয়। Ngo méra comment na ভালকে কৰক। Odokké video চিডিঅ' তো ক'ৰবাত ভুল থাকে চবৰে। Odokké comment kérém aipitok, মই তাৰে কামনা কৰিছোঁ। Odokké bí film ak shooting na dung. So, kapé kapé shooting dung, ajar léngkanpé chesta no video endpé kapitíl dula. ইমান মিঠা। দে, পঠিয়াই দে। বৰ মিঠা আছে। Railway station কিখন? ইমান মিঠা আছে। পুৰা, এই আমাৰ হিৰইনে চোতালৰ লিচু খাইছে। কেছ দিব লাগিব। গোটেই খাই দিম। খাই চাওক। টেঙা খাই ভাল পাওঁ মই। টেঙা যে। Bong aboi nolu video ngkírém kato ipé, Aimoni bí accident man just bí film ako mola dung, agam Kutum da ké direction camera lo. So, full film é sodai son édém ngo etu accurate kinmang, tothapitu nolum aja view bito, je bí film émba shooting na dém bí accident sin mang, sisin mang. Odokké guys, video ngo okol ajau ko update nam binam lagang moto ngo mane longkupak accident na video sido bila mangai, édémpil ajau ko sémung luluk gel binam légapé silo video moto silo video kapé katon aipé katon like. Channel jodi anum gel subscribe lan logote ruing ko dune bell icon press la mana odopé ampin relative lo video guys nolu upload na pada. Odokké guys next video pa nolum ríksukun samisrekam.